Napkins no ta solamente pa seca man cu boca, pero tambe nos a bin descubri atraves di señora Sherida Moreno cu napkins por wordo usa tambe pa obranan di man. Laga nos wak e bunita designnan cu e ta haci den cuadranan cu napkins. Nos DND News durante e weekend a pone informacion tocante di e hoben Colombiana cu a wordo maltrata pa polis e momentonan a wordo gara como ilegal. Den informacionnan cu nos a pone den nos pagina web, nos a duna tur informacion cu e personanan cercano na e hoben a bisa cu e hoben a wordo maltrata den un forma hopi agresivo, entre nan el haya sla na su cara. Ya caba polis tambe ta duna su declaracion di kico precies por a pasa, esaki ta e version cu polis a presenta, cu djadomingo dia 31 di mei 2015 alrededor di 5 ora y 50 central di polis a ricibi un yamada telefonico pa manda unidad de inmediato na Piet Heinstraat pa molester di music. Na yegada di e unidad policial na e sitio mesora nan a bin papia cu dos hende muhe stranhero, den cual un di nan tabatin conducta un poco fresco, asina polis ta declara. E señora cu a bisa cu e ta doño di e cas, na cierto momento de repente a cuminsa ripara cu el a bira nervioso. Tal momento el a cuminsa bay mesora parti patras caminda cu e no a sali mas. Pa tal motibo polis a dicidi e ora pa bay parti patras. Seguridad y agentenan di polis di e dama identifica relaciona cu e meldo aki y pa de repente nan a cuminsa haci un manera un poco fastioso. Den berdad ora cu a purba di gara e juffrouw aki ANF, naci na Colombia di 30 aña, el a bira di un manera el a cuminsa comporta su mes. Pa tal motibo el a haya poco sla riba su mes y pa tal motibo tambe tal locual polis ta presenta cu esey ta e berdad y locual por a sucede.